Ҳтәыла Мармалташьтә ԥты цәырҵижьҭеи ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭахьеит. Ибжьнахит имаҷымкәа ауҭраҭыхи ашәыри рыхкқәа. Асоциал-економикатә усеицуразы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳазҭагылоу ашықәс жьҭаарамзазы Урыстәыла Аԥсны иазоунажьит 133 миллион 60 нызқь мааҭ аԥара ахәыҷы маҷ рнырҵәаразы. Иахьа иаҳзаарҭиит ахәшә. Фаскорд ҳәа иҟоуп, Карачар ҳәа иҟоуп, 15 миллион мааҭ рҟынӡа инареиҳаны, литрала иугозар, 11 тонни 400 литри ахәшә аагоуп. Ари 34 гектар Аԥсны ахәшә ақәҭәара, абри амармалташь ԥты, нас американская бабочка ҳәа изышьҭоу, абарҭ еиуеиԥшым ҩынтә ақәҭәара хымз, абра иҟаҳҵаз, аусмҩаԥгатә имҩаԥаагаз, отчет ҟаҳҵалароуп Министерство сельского хозяйства Урыстәылатәи, уахь ақыҭанхамҩа аминистр рахь, фото, видеосъемкақәа ҟаҵаны, уахь ирзаҳашьҭыроуп ахәшә шақәаҳҭәаз, ишыҟаҳҵаз, зегьы-зегьы. Амиран Какалиа ишазгәеиҭаз ала, Аԥсны араион цыԥхьаӡа иаԥҵоуп апунктқәа. Анхацәа уахь иадҵааларц рылшоит ахәшәқәа риуразы. Иара убас, ҳтәылаҟны афитосанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы ахәыҷы маҷ еизызго амаругақәа раагаразы ауснагӡатәқәа азԥхьагәаҭоуп. 150 цыра ахәшә ақәҭага ибзиаӡоу иҿыцқәа иааганы ақыҭанхамҩақәа аусбарҭақәа администрациақәа ираҳҭеит, араионқәа рҿы ишаны, иара ус ақыҭауаа аус зуа ҳара ҳҿы иаанаго иаҳдыруа ауаа, убырҭгьы ираҳҭоит, иҵегьы ҳазыԥшуп. Абри химическая реакциа ҳәа иашьҭоуп, еиҳаны ианыҟауҵалак аус ауӡом, убри азыҳәан иара аинструкциа ишаҳәо ари аспециалист шәацуп иҷыданы. Ҳара ҳтәқәеи дареи аус еицыруеит, иахьӡу, аиқәшәарақәа ҟарҵоит, асеминарқәа мҩаԥыргоит, ишахәҭоу, иахьатәи ҳаамҭа ишақәнаго убыс еиԥш аусура абас имҩаԥаагоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра аҳәара ҟанаҵоит ари аус аҿы ҳтәыла ауааԥсыра ацхыраара ҟарҵарц, ҳтәылаҿы иҟоу афитосанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.